Majlis mempersilakan pemidato yang pertama, yaitu Nur Amalina Izzati Abdul Hafid dari SMK Abaka yang akan menyampaikan pidato bertajuk Budaya Menabung dan Melabur Bantu Mencapai Kebebasan Keuangan. Dipersilakan. Percubaan suara 1, 2, dan 3. Bismillahirrahmanirrahim. Apabila dikenangkan semula memori tanggal 31 Ogos 1957, Pekikan Merdeka oleh mantan Perdana Menteri Malaysia kita yang pertama, Tunku Abdurrahman Putra Al-Haj, telah memberikan kita isyarat bahwa kita telah bebas daripada cengkaman penjajah dalam suatu siri penjajahan kuasa barat selama 446 tahun. Persoalannya, adakah kita benar-benar merdeka dalam aspek kebebasan keuangan? Terima kasih Sejawat Mawar Saharum Kasturi pada juragan pembawa acara yang berseri, kombinasi kehakiman yang berintegriti, dip-dip kehormat yang bestari. Seterusnya, hadirin yang dihormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan salam satu Malaysia, bumi berdaulat. Budaya menabung dan melabur bantu mencapai kebebasan keuangan. Begitulah maksud pidato saya pada hari yang bersejarah ini. Hadirin sekalian, menurut Profesor Emeritus Othman Bakar, pendefinisian tajuk pidato saya secara konseptualnya mengkehendakkan kita untuk berbicara sejauh manakah amalan menyimpan dan melabur yang berbentuk aset dan wang dapat membantu kita melayari bahtera kehidupan dengan penuh kebahagiaan tanpa dihimpit dengan belenggu hutang dalam kita mencapai kebebasan keuangan. Oleh itu, bagi merungkai persoalan ini dan membuktikan kemampuannya, 4 perspektif hujah saya unjurkan. Sidang pendengar yang budiman, hijab pidato ini saya buka dengan hujah budaya menabung dan melabur melahirkan masyarakat berintegriti. Pepatah orang dusun di Sabah ada mengatakan, "Ikodi kodi om alait ogomu," yang bermaksud sikit-sikit, lama-lama jadi bukit. Walakin begitu, amalan yang dituntut agama ini dapat memupuk pemikiran yang mengapresiasi kesusahan mencari wang. Ibu bapa yang sibuk bekerja siang dan malam bagi lebah mengumpulkan madu demi membek kos kehidupan yang semakin meningkat dalam arus modernisasi kini. Baki wang saku yang diberikan hendaklah dimasukkan ke dalam tabung dan dilaburkan pada landasan yang betul. Justru nilai integriti dan berdikari dapat ditanam dengan mengetahui setiap sen merupakan hasil titik peluh dan keringat yang bermakna sekaligus mencapai kebebasan keuangan. Sidang intelektual yang bijaksana beralih kita pada yang kedua, yaitu budaya menabung dan melabur pemangkin kemapanan ekonomi bestari. Benar, kemajuan ekonomi negara boleh kita semua bangga. Semuanya adalah hasil ketelitian pakar dalam menyusun batu bata ekonomi negara. Namun, kesedaran masyarakat tentang ilmu menabung dan melabur masih lagi rendah, malah ramai juga yang buat tak endah. Sebab itulah, tatkala kita bergerak laju dalam arus modernisasi, isu kebebasan keuangan sering dipalit kontroversi. Isu minyak, harga barang naik, dan isu muflis sering menjadi polemik yang turut menjadi permainan politik masyarakat. Saya kira krisis ekonomi 1998 sudah mengajar kita seperkara tatkala negara dihimpit dengan masalah inflasi dan ditambah pula dengan kejatuhan nilai ringgit yang tidak terperi. Malah sektor ekonomi juga hampir semuanya menggigit jari. Tun Dr. Mahathir menyarankan kita agar terus menabung dan melabur. Ketika itu ramai yang menyangka, kata mereka, "Dia ini gila." Tapi tidak, ini bukan gila, tetapi geliga. Dan inilah sebenarnya formula terbaik untuk kita keluar dari kepompong sengsara. Lantaran itu, saya khawatir jika ini masih tidak insafi, istilah kebebasan keuangan mungkin hanya mimpi di siang hari. Hadirin hadirat yang bijaksana sekalian, seterusnya ujian yang ketiga, yaitu budaya menabung dan melabur melahirkan modal insan negara.
Sebagai anak bangsa yang bakal dibentuk dari modal insan kepada nusa tercinta, kita sewajarnya melihat dari mata burung, bukannya dari dalam tempurung, untuk menjadikan dia menabung dan melabur sebagai rutin kehidupan. Ingat, sebelum kena, jimat, sebelum habis, merupakan kata-kata mutiara yang mesti kita hayati. Contohnya, menyimpan dan melabur di bank, amanah saham nasional, dan pelbagai lagi. Uang yang ditabung dan dilabur boleh dijadikan modal demi memberi pulangan yang lumayan kepada ayanda dan bunda tercinta. Hadirin hadirat yang dirahmati, yang keempat dan yang terakhir yaitu dia menabung dan melabur tunjang pembentukan masyarakat lokal. Jasad tanpa roh, seumpama gula tanpa manusia dan seumpama mati sebelum ajal. Begitulah betapa sebatinya budaya menabung dan melabur dalam mencapai kebebasan keuangan. Fakta menyatakan Malaysia kini mempunyai lebih 25 juta penduduk. Persoalannya, ada yang menjadi khalifah, ada juga yang menjadi sampah, ada yang ke universiti, ada juga yang pusat serenti. Justru usahalah kita tersilap pelaburan dengan janji-janji manis pelaburan skim cepat kaya ataupun terperangkap dengan jerat ahlong yang membinasakan. Tak kata pepatah, orang Bugis di Sabah sediangi tedung sebelum nabosi, yang bermaksud sediakan payung sebelum hujan. Oleh itu, melalui amalan menabung dan pelaburan yang bijak, kita dapat mengelak dari berlakunya pembaziran sekaligus melahirkan masyarakat lokal yang disegani seantero dunia. Hadirin hadirat sekalian, selesai sudah tanggung jawab saya. Akhir sekali saya tinggalkan saudara dan saudari dengan mengenang kembali petikan kata-kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Beliau pernah berkata, selemah manusia ialah orang yang tidak dapat mencari sahabat, dan orang yang lebih lemah daripada itu ialah mereka yang mensia-siakan sahabat yang telah dicari. Untuk itu, marilah sidang dewan sekalian, kita bersahabat dengan ilmu menabung dan melabur agar istilah kebebasan keuangan dapat menjadi realiti, bukan sekadar fantasi. Ingatlah saudara, di sini bumi yang kita bijak dan di sini juga langit yang kita junjung. Budaya menabung dan melabur bantu mencapai kebebasan keuangan. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon pemidato terus berada di atas pentas untuk menerima soalan spontan daripada Ketua Hakim. Cik Nur Amalina. Assalamualaikum. Apakah masalah yang bakal dihadapi ataupun risiko oleh seseorang itu yang tidak membuat simpanan atau pelaburan? Apakah masalah yang bakal dihadapi ataupun risiko yang bakal dihadapi oleh seseorang itu jika tidak membuat pelaburan atau simpanan? Bismillahirrahmanirrahim. Benarlah kata orang tua-tua, kalau ada jodoh takkan kemana. Kini bersua lagi kita dalam arena pidato spontan pada hari yang mulia ini. Terima kasih kepada panel hakim atas soalan cukup mantap dan mencabar sebentar tadi. Berdasarkan soalan tersebut, ujar saya yang pertama, masyarakat yang ingin mencapai kebebasan keuangan seharusnya mempunyai perancangan yang lebih teliti. Sebagai contoh, masyarakat yang terjebak dengan masalah ahlong maupun skim cepat kaya sebenarnya gagal dalam merancang keuangan. Mereka dihimpit dengan belenggu hutang yang terlalu banyak sehingga mengambil jalan mudah dengan meminjam kepada ahlong. Lantaran itu, saya khawatir jika ini masih tidak diinsafi, masyarakat yang masih meminjam kepada ahlong mungkin akan berulutan. Oleh itu, saya menyuruh kepada anda semua untuk sama-sama menyahut cabaran ini agar terus berusaha menabung dan melabur demi mencapai kebebasan keuangan anda. Kerana sesungguhnya kepuasan terletak pada usaha, bukan pada hasil. Berusaha dengan gigi merupakan kemenangan yang hakiki. Justru tepuklah dada anda, tanyalah selera anda. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.